Peqqinnissaqarfinni sullissisut pillugit naammagittaalliortarfimmut naammagittaalliortut ukiut marluk ingerlanerinnaanni 30 procentimik amerleriarput. Det ser ud til, at det er en stigning, som kommer til at fortsætte i år også. Inuugujoq sisamanngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniuteqassaagut. Timmisartuutileqatigiiffik Greenland Express angallassinissaminut pilersaarutini ingerlaannartumik unitsillugit nalunaaruteqarpoq. Tamanili suliffeqarfiup matuneranik isumaqanngitsoq pisortap Gert Braskip oqaatigaa. Greenland Express Fokker 100 atorlugu timmisartuussisarnini ingerlaannartumik unitsippai. Taama timmisartorteqatigiiffiup angalanissamut inniminniisimasunut e-mailikkut nalunaarutigaa. Danmarkimiit Island aqqusaarlugu Kalaallit Nunaannut timmisartuussisarnerit sila peqqutigalugu unitsiinnarneqartarneri timmisartorteqatigiiffimmut akisuallaalersimammat pisortap unitsinermut tamanna pissutaanerarpaa. Greenland Expressillu timmisartoq attartugaa Fokker 100 Airbusimik taarserneqarnissaa sulissutigineqaleruttortoq Gert Braskip nassuiaatigaa. Qaquguli angallassileqqissanerlutik nalunarallartoq erseqqissaatigalugu. Inukkassapput. Kisianni aallarteqqissaaq sukkanerpaamik. Akisuallaassariamik ingerlatiinnassagutsigu taava isumaqataagut allamik timmisartutaartariaqarpugut. Ilimanarpoq advokat utaqqilaarlugu ilimanarpoq, sapaatip akunnera tulliani atsiussaagut. Taavalu qulequtarisatsinnut. Peqqinnissaqarfinni sullinneqarneq pillugu naammagittaalliortarfimmut suliakkiissutaasartut amerliartuinnarlutillu suliat suliarineqartarnerat sivitsoraluttuinnartut nunatsinni nakorsiartarfiup nakorsaaneqarfiup ukiumoortumik nalunaarusiaani erserpoq. 2011-imi 70-it naammagittaalliorsimapput, 2012-imi 76-it, kiisalu 2013-imi 103 naammagittaalliorsimallutik. Tassalu naammagittaalliortartut 30 procentinik ukiut marluk ingerlanerinnaanni amerleriarsimallutik. Napparsimasut nakorsiarsimasulluunniit peqqissarneqarneq pillugu naammagittaalliortartut amerliartuinnarput. Tamannalu ilutigalugu suliat suliarineqartarnerat sivitsoraluttuinnartoq nunatsinni nakorsaaneqarfimmit oqaatigineqarpoq. Naammagittaalliortut amerliartorput. Vi har normalt haft et Naammagittaalliuutit ukiumut 60-70 missaanniittaraluartut ukioq kingulleq 103-nut amerleriarsimapput. Sulilu amerliartorlutik. Det ser ud til, at det er en stigning, som kommer til at fortsætte i år også. Suliallumi suliarineqartarnerat sivitsoraluttuinnarpoq. Det betyder selvfølgelig, at vi har fået en større arbejdsbelastning. Suliniarnerput artornarnerulerpoq. Naammagittaalliutimi saniatigut aamma allanik suliassaqareerpugut. Naammagittaalliutillu amerliartortillugit suliat naammassiniarneqartarnerat sivitsoraluttuinnarluni. Naammagittaalliutigineqartartut ilaatigut tassaapput suliaritinnermi tunngasut. Det kan også være klager over, at man ikke bliver hørt. Peqqinnissaqarfimmut tusaaniarneqannginneq, tusaaneqarsimannginnerluunniit oqaatsillu aporfiussimatillugit peqqinnissaqarfimmiit paasineqarsorinnginneq aammali nipangiussimasussaatitaanermut tunngasut naammagittaalliutaasarput. Det er de sager, som lige nu venter på at blive skrevet sammen, og altså få skrevet en sammenfatning, som skal sendes til disciplinærnævnet til videre behandling. Napparsimasut naammagittaalliortarfiat allanngortitsisoqarneratigut Qallunaat Nunaanni Patientklagenævnit 2011-mi aallartilaaginnartoq atorunnaarsinneqarpoq. Maannalu Qallunaat Nunaanni Disciplinærnævnimut nunatsinniit naammagittaalliuutit suliarineqartalerlutik. Naammagittaalliortoqarsimatillugu suliap suliarineqarneraniit qaammatit sisamat ingerlanerini suliarineqartaraluartoq naammagittaalliortartut amerlanerisigut maanna ukiut marlussuit tikillugit sivisunerusumilluunniit naammagittaalliuutit suliarineqartalerput. Nuummi politiit biilertunik nakkutilliinerat aningaasanik isertitsiffigineqangaatsiarpoq. Sapaatip akunnerata ingerlanerinnaani biilerlutik illoqarfimmi sukkalisaarpallaartut 92.500 koruuninik akiligassinneqarmata. Biilerlutik sukkalisaarpallaartut 35 akiliisinneqarnerminni 500 koruunimiit 6.000 koruunit tikillugit akiligassitsinneqartut politiit angallattunit nakkutilliinermut immikkoortortaqarfianit ilisimatitsipput. Angallannermut inatsit unioqqutillugit sukkavallaarujussuartumik biilersimasut arfineq-pingasut akiligassinneqarnerminni saniatigut ukiut pingasut ingerlaneranni sukkavallaamik biileqqissagaluarunik biilernermut allagartaajarneqartussatut pineqaatissinneqarput. Qaleralinnik avammut tunisinermi akitsuusersuisalernissamut siunnersuut eqqoriaanerinnaasoq tunuartinneqartariaqartorlu sulisitsisuni pisortap Brian Buus Pedersenip nalilerpaa. Siunnersuut Inatsisartunit akuerineqarpat akerlerluinnaanik inerneqarnissaa taassuma annilaangatigaa. Qalerallit imatut suliarineqanngitsut immannguannarluunniit suliarineqarsimasut aamma Japankortinik taaneqartartut maani tunisassiorfimmi ulapputigineqaleruttorput. Japankort, niaqorallu paperullu peerlugit, taamaalilluni qeritittarpagut. Qalerallilli taakkua tunisassiorfimmi kisimi ulapputigineqanngillat. Avammummi tunineqarnerani akitsuuserneqartalernissaannik Naalakkersuisut siunnersuuteqartut ulapputigileruttorpaat. Naalakkersuisut siunnersuuteqarput inassuteqartoq taamaappoq. Kisianni aamma oqallisigineqarluarnera tikilluaqquarput. Nunanut allanut nioqqutissiortut qalerallit nunatsinni suliarineqaqqaartalernissaat orniginarnerulernissaat siunertaavoq. Taamaalilluni nunatsinni suliffissaqartitsinerulernissaat Naalakkersuisunit neriuutigineqarluni. Tunisassiortulli killormorluinnaq sunniuteqassangatippaa. Akitsuuserpata, uagut oqarsinnaanngilagut illuatungaani, aajuku akitsuusermata ukua akisunerulaanngorlugit pisiarisariaqarpasi. Taamatut ingerlannginnami ila, akit, nunarsuarmi niuffaffinni ila taakku aalajangiisarput. Uatsinninngaanniit aassagunikkit, imaluunniit allaninngaanniit aassagunikkit akit taakku tamaaginnarput. Akitsuuserneqarpata imaluunniit, tjekkertiliarisariaqassagutsigit qanorluunniit ikkaluarpat aningaasatuaatigut uagut eqquaasussaavugut tunisassiortuusugut. Tunisassiortut kisimik siunnersuut isornartorsiunngilaat. Sulisitsisummi pisortaata Brian Puus Pedersenip siunnersuut eqqoriaanerinnartut isigaa tunuartinneqarnissaalu inassutigalugu. Jamen, det er jo rent gætteri. Der er jo ikke nogen som helst dokumentation, analyse i lovforslaget, når man Tamanna eqqoriaanerinnaavoq. Siunnersuut atuaraanni misissuisimanernik uppernarsaatinik takussutissaqanngilaq. Politikkikkullu aalajangiinerit pingaaruteqartut eqqoriaanerinnakkut aalajangiiffigineqarsinnaanngillat. Ilisimasat, paasisimasat, taakkununngalu ilisimasalinnik oqaloqateqarnerit tunngaviusariaqarput. Tamanna Naalakkersuisunut inassutigaarput, arlaleriarlutalu inassutigisareerparput. Japankort, tassa Japanimi piumasaattut. Qalerallit avaleraasartuullu avataasiorluni aalisarnermi pisarineqartartut akitsuutaat pillugit Inatsisartut inatsisaata allanngortinneqarnissaa siunnersuutigineqarpoq. Tassa qalerallit suliarineqanngitsut suliarilaaginnakkalluunniit avammut tunineqartartut akitsuusersuiffigineqartalissasut siunnersuutaalluni. Sulisitsisuni pisortaq aamma isumaqarpoq siunnersuut akuerineqarpat arlaatigut iluanaaruteqarnavianngitsoq. Vi synes, det er helt galt at vende det her på hovedet, og vi synes, Isumaqarpugut isumaatsumik siunnersuusiaasoq. Akerlerluinnaanillu iluanaarutaanngitsumik kinguneqarsinnaavoq. Nalikinnerulerpatami Kalaallit Nunaat akileraarutitigut isertitakinnerulissaaq, aammalu ajornerpaaq kingunerisinnaavaa sulisussanik ikinnernik pissarsineq. Suliffissanik amerlasuunik pilersitsiniaraluarluni akerlerluinnaanik kinguneqarsinnaavoq misissuisoqarsimanngilarmi. Qaleralinnik tunisassiortup Robert Møllerip Naalakkersuisuniit tusarniaavigineqaqqaarnissartik aamma kissaatigaa. Siunnersuutigerusukkaluarpara Inatsisartut, Naalakkersuisullu aamma immaqa uagut oqaloqatiginerulaarluta naapisimaalaarluta nassuiaalluarniassavarput sooq, uagut isumaqatigivallaarnagu taanna akitsuuserneqarnissaat. Akitsuusersuinissami siunnersuutigineqarpoq qalerallit pisarineqartut akitsuutaattut 2 kroner 50 øremik akitsuusersorneqalissasut. Taavalu nittartakkatsinnut knr.gl-imut tunngasumut. Nittartagarput nunatsinni nittartakkani alakkarneqarnerpaanut ilaasoq isikkumigut atoruminassutsimigut nutarterneqarpoq. Nutaarsiassat allallu KNR-ip avammut saqqummiuttagai oqarasuaatit angallattakkat nutaaliaasut atorlugit alakkarterisunut atoruminarninngorpoq. Tamatuma kingunerisaanik pisarinnerusumik sukkanerusumillu atuisunit isasalerlugu iserfigineqarsinnaanngortinneqarput. Videot YouTube-kanalikkut takutissinnaanngorpagut, Radioavisi SoundCloudikkut tusaaneqarsinnaanngorpoq. Assillu nittartakkamut nassiussatit kusanarnerusumik saqqummersinneqartalerlutik. Isikkua massakkut oqinnerulernikuulluni nutarterparput soorlu 2014-imut naleqqussarlugu. Taava mobilik atuisut aamma malugilissavaat sukkanerusumik takutittarnera, loadertarnera, imatut mobili siulliutillugu sananikuugatsigu. Taava data annikinnerusoq atussavaa sukkanerussooq akkinnerussooq naggataatigullu. Ulluni makkunani meeqqat atuarfiini atuartut angajulliit suliffeqarfinni sungiusaammik sulillutik ulappuseruttorput. Atuartut aamma Qaqortumi ulappupput, atuartullu suliffimmik misiliineraat suliffeqarfiit ilaasa atorluarniartarpaat. 170. Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani atuartut ilaat Brugsenimi suleriaatsinik misilittaavoq. Maani heliportimut aperigaluarama akuerisaannginnama. Taava maani suliffiginera iluatsiinnarlugu aperigakku. Taava tassa akuerisaagama maani praktikkerluarnarpoq. Siunissamimi sumi ilinniagaqalissanerluni suli eqqarsaatigaa. Maani siunissami soorlu takorluulersitsisinnaasut suliffissanut. Taava misilittaalluni suna pilerinarsinnaanersoq nuannarisinnaasut misilittarluni. Suu. Ullut siulliit pingasut naatitalerillunga qerititsivimmiippunga. Taava ullumikkut allanut nerisassakujuk. Illoqarfimmi illut tamavimmik orninneqartussaagami. Post Greenland aamma suliffimmik misileerusuttunik akuersiuaannartalersimavoq. Oqarsinnaavugut illoqarfimmi innuttaasut tamavimmik allakkariviit atortarpaat. Taamaammat pingaaruteqarpoq inuusuttut aamma paasissagaat allakkarivimmik sulerisarnerluta. Taava atuarfimminngaanniit saaffiginneqaraanni akuersisarpugut. Asoqanngilaq, iginassu. Suliffimmilumi misiliisoqarneq suliffeqarfinnut aamma iluaqutaasarpoq. Iluaqutaaqaat, sulleripput, aallaamapput, qiimaqaat, nuanneqaat. 20. Brugsenimili suliffimmik misiliisoq allamik ilinniagaqarusukkami siunissami Brugsenimi sulilernissaminik ilimasunngilaq. Naa, naamik. Aamma ilimaginngilaq. Tandlæge siullermik praktikkerfigigakku, taava pilerigaluttuinnarpara massakkumut. Taava kisianni aamma pilot pilerigiuaannarpara. Angusinnaassagukku angorusuppara. Nittartakkatsinni nutaami KNR.gl-imi nutaarsiassat allat kiisalu TV-kkut aallakaatitassiat allat takoqqittuaannarneqarsinnaapput. Kiisalu aamma silamut ilimasaarutit, illoqarfikkaartumik ilimasaarutit takuneqarsinnaallutik. Uagut aqagu tallimanngornermi nutaanik nutaarsiassaateqarluta tutsiuteqqikkumaarpugut, unnuk atorluarisiuttoq.